Azul fell-awen. Anṣuf s yinelmaden d tnelmadin n lbak n 2024. Anṣuf yes-wen ɣer yiniẓri wis sin i yettekkin deg wahil i d-zuzreɣ yakan. Akken teẓram, iniẓri amenzu nxeddem-d ɣef tesleḍt n umyag yeftin ɣer yizri ilaw akked yibaw. Ass-a, ma yebɣa Rebbi, ad nxeddem tasleḍt n yisemmaden. Ihi, ad naru isemmaden. Ihi, ass-a ad nexdem tlata yisemmaden. Asemmad usrid, asemmad arusrid, lakked usemmad imsegzi. Imsegzi. Azwir ihi s usemmad usrid. Asemmad usrid, ay aytma, yesɛa tlata n tɣawsiwin ilaq ad ilint i wakken ad t-neɛqel d asemmad usrid. Tamenzut, ad yili deg waddad ilelli. Tis snat, ad d-yas srid deffir n umyag. Taɣawsa tis kraḍ, i wakken ad d-naf asemmad usrid, ad d-nefk asteqsi d acu. Ad d-nefk ihi tafyirt i wakken ad negzu tiɣawsiwin-a ara ɣ-d-imlen amek ara d-neɛqel asemmad usrid. Amedya. Yuɣ-d axxam di temdint. Yuɣ-d axxam di temdint. Ad nebdu ihi deg usteqsi. D acu i d-yuɣ? D axxam. Yuɣ-d axxam. Aḥric-a d ayen nekfa deg-s. Awal axxam yusa-d srid deffir n umyag yuɣ-d. Aḥric wis sin iṣeḥḥa. Awal axxam atan deg waddad ilelli, mačči deg waddad amaruz, ihi aḥric amenzu iṣeḥḥa. Imi iḥricen i tlata ṣeḥḥan, annect-a ad ɣ-d-yesbeyyen d akken axxam d asemmad usrid. Ad neɛreḍ i wakken ad t-nesleḍ, axxam. Axxam d acu-t ay aytma? D isem, d amalay, mačči d unti, amalay. D asuf, mačči d asget, yeɛni yiwen n uxxam, mačči aṭas n yixxamen. Asuf. Addad-ines ilelli. Tawuri-ines d asemmad usrid. Ihi, i wakken kan ad nɛawed s lemɣawla. Nenna-d asemmad usrid. I wakken ad neɛqel awal d akken d asemmad usrid, ilaq ad yili deg waddad ilelli, ilaq ad d-yas srid deffir n umyag, ilaq ad d-nefk neɣ ad neɛreḍ ad d-nefk asteqsi d acu i wakken ad t-neɛqel. Nefka-d amedya, nenna-d yuɣ-d axxam di temdint. Nefka-d asteqsi d acu i d-yuɣ, yuɣ-d axxam, aḥric wis tlata iṣeḥḥa. Syin akkin nenna-d ma awal axxam yusa-d srid deffir n umyag, nufa-d d akken atan srid deffir n umyag yuɣ-d, aḥric wis sin iṣeḥḥa. Ad nuɣal ɣer uḥric amenzu, ma yella awal axxam atan deg waddad ilelli, ihi atan deg waddad ilelli. Tasleḍt-ines, axxam d isem amalay asuf, addad ilelli, tawuri-ines d asemmad usrid. Ihi ɣer da newweḍ-d ɣer taggara n yiniẓri n wass-a i d-yewwin ɣef tesleḍt n usemmad usrid. d wamek ara neɛqel awal ma d asemmad usrid di tefyirt. Ssarameɣ tegzim-d akken iwata. Ur tettut ara zuzret akked yimdukal-nwen, wid ara yesɛeddin lbak di 2024, akken ad d-sfayden ula d nutni. Ma tesɛim kra usteqsi, arut-tt-id deg wenniten, les commentaires. Sya ɣer yiniẓri i d-iteddun, ssarameɣ-awen tazmert, tumert d wayen akk yelhan di tudert. Ttḥadaret iman-nwen akked wid tḥemmlem. Tanemmirt-nwen.